ווייסט אמאל אריינגעגאנגען א בחור צו ראש ישיבה האט געוויינט. אלע בחורים מיט אזא געשמאק, איך ווייס נישט פארוואס איך בין נאר, נאר איך בין נישט, איך האב דא פסולת און איך מוטשע זיך מיט א יצר. האט דער ראש ישיבה אים געזאגט אז דו ווייסט הדלקה, הדלקה איז כשרה בזר. הטבת הנרות האט געדארפט א כהן, פארוואס? זאגט דער ראש ישיבה, ווייל ס'גרייט לעכט גיין צינדן איז אפילו א זארקע, הטבה רייניגן איז א כהן איז א גרעסערע עבודה, האט ער געוואלט בארואיגן אויף וואס האט ער האט געוויינט א בחור לערנען מיט א געשמאק, און איך בין אזוי פארנומען מיט אזא יצר הרע, ס'איז א גרעסערע עבודה, ס'איז א חשוב'ערע עבודה, האט דער בחור געזאגט ראש ישיבה איך בין מוכן די קלענערע עבודה, איך וויל לערנען געשמאק, אן קיין יצר הרע, אן קיין יצר הרע. האט דער ראש ישיבה אים געזאגט, הער זיך איין, ווייסט וואס, קום צו מיר פרייטאג צונאכטס אום צו רעדן מיט דיר בנחיצות, ס'איז נישטא קיין טיש די וואך, קום צו מיר פרייטאג צונאכטס, כ'וועל רעדן מיט דיר בנחיצות. און דער בחור קומט טאקע ארויף צו אים פרייטאג צונאכטס, און דער ראש ישיבה האט אים צוגעגרייט, איך ווייס נישט די עולם דא פארשטייט וואס דאס איז, אזא זאך וואס הייסט פאפיטעס, ווייסט וואס איז גרעינים, וועלכע שווארצע, איז ער דער ראש ישיבה האט אים צוגעגרייט פאפיטעס אן די שווארצע, אפגעשיילט, שוין אפגעשיילט, דער ראש ישיבה איז אים מסביר, האט געוואלט מהנה זיין, געוואלט משמח זיין, האט אפגעשיילטע זאלסט נישט דארפן קלאפן אפילו. אה, זאגט דער ראש ישיבה, ס'איז גארנישט ווערד, ס'איז נישט, וואס איז? כ'האב געוואלט לייכטער מאכן. די גאנצע די גאנצע תענוג פון דעם גרעין פון די פאפיטעס איז דער פיצוח, ער איז מפצח דעם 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 קליפה ביז ער קומט אן צום נקודה הפנימית דארטן זיך מחיה, כ'ווייס נישט די עולם פארשטייט וואס איך מיין, כ'זעה די עולם פארשטייט. ער האט אים מסביר געווען אז די אפגעשיידטע פאפיטעס ער האט נישט, ס'איז נישט נאר די פיצוח. אוי, האט דער ראש ישיבה פארשטאנען, די גאנצע תענוג איז נאר די פיצוח, דעם גרעין דא מפצח זיין, די יצר הרע מפצח זיין, די הטבת הנרות, די הדלקת הנרות, די געשמאק אפגעשיילטע פאפיטעס, אבער דער בחור האט א נסיון מיט די אויגן, מיט די מויל, דאס איז קלאפן און מיט דעם מפצח זיין די גרעינים. הא? איך זעה אז די עולם האט שוין פארשטאנען אז מ'דארף דא עפעס קויפן לכבוד שבת זעה איך. איך זעה די עולם איז פארטיפט דא. ווייסט וואס געזאגט רבי שלום שוואדראן אמאל? רבי שלום שוואדראן האט געזאגט אז מ'זאל אריינגיין אין א טעקסי, א דרייווער, א טעקסי דרייווער, זאגט ער דער קאר דרייווער האט נישט אויסגעזען אזוי ממש משלנו עפעס האלב איך ווייס נישט, און ער זאגט פאר רבי שלום שוואדראן, דאס וויסן איז מיר ממש משנה געווען די לעבן. האט אזוי הנאה געהאט פון די דרשות צו טוב גיב א קוק אזא שוואכער אז ס'האט משנה געווען די לעבן. פרעגט אים וואס וואס למשל איז א נקודה? איך האב געהערט פון דיר אמאל א דרשה, האסט מסביר געווען ווי ס'איז פרייטאג צונאכטס זיך זעצן לערנען נאך די פיש נאך די סעודה נאך די פלייש, האסטו מסביר געווען א פונקט ווי מ'עסט שבת א געפעפערטע טשולנט אז מ'עסט א טשולנט און נאכן טשולנט טרינקט מען נאך א גלאז קאלטע קאלטע קאלע. האסט מסביר געווען אז די גאנצע טשולנט איז אנדערש. און האסט מסביר געווען אז דערפאר איז נאך די פיש ווען מען זעצט זיך לערנען פרייטאג צו נאכטס עפעס אנדערע משמעות. זאגט ער זייט דעמאלטס האב איך מקפיד געווען יעדן שבת נאך די טשולנט טרינקען קאלטע קאלע. און איך זאג דאס איז טאקע א אנדערע טשולנט. עס איז משנה געווען די לעבן. איך מיין צו זאגן די עולם האט דאס שוין ארויסגעהאט. איר פארשטייט אבער צו פארשטיין אז דער בריסק רייט נאר כ'מיין קעגן דעם וואס מען רעדט אז אין בריסק רייט ליינען נאר וואס א מלחמה אוי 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 די מפצח זיין די פאפיטעס א פחד פון א ווארט וואס זאגט די ווארט די דברי ישראל קענסט גארנישט איבער זאגן זאגט דאך נאר בשם אמרו פחד פחדים א מורא'דיגע ווארט זאת חוקת התורה וואס זאגט רשי לפי שהשטן אימת העולם מונע את ישראל מה טעם יש בו לפיכך כתב בו חוקה דער חוק ווייסן אלע הייסט מזוני עסן הטריפני לחם חוקי חוק הייסט עסן זאגט ער ס'שטייט אין זוהר הקדוש ישראל מפרנסין לאביהם שבשמים אונז גיבן מיר אים כביכול אונז גיבן מיר אים פרנסה טייטשט ער זאת חוקת התורה ווייסט ווען די אייבישטער האט חוק נישט נאר מזונות, ווייסט ווען, ווען השטן אומות העולם מונה את ישראל, ווען די שטן פייניגט דיר און דיר ביסט זיך מתגבר אויפן יצר, דעמאלטס איז, דעמאלטס איז חוקת התורה, כביכול כביכול. פחד. נישט פארשטאנען. ווען השטן אומות העולם מונה את ישראל, ווען דער יצר הרע פייניגט, און דו ביסט זיך מתגבר, ער האלט זיך שטארק מיט די נסיונות, חוקת התורה דעמאלטס איז חק לישנא דמזונא. נעמט זיך חק זיך פחדים נוראים וואס וואס געשעט ווען די בחור וויינט האט ער נסיונות ער ווייסט נישט וואס ער טוט יעצט אין הימל ער פארשטייט נישט וואס ער טוט יעצט אין הימל די קדושת לוי ברענגט פון רבי ר' בער. פון דעם גרויסן מגיד, און נישט לוי, מאת השם עושה זאת ונפלאות בעינינו, זה זכר, זאת איז א נקבה, זאת הייסט א מקבל, א מקבל, מאת השם עושה זאת אז דער אייבערשטער איז מיין מקבל, איך גיב אים, און נפלאות בעינינו, ס'איז א פלא, כ'קען דאס נישט פארשטיין. אזוי זאגט דער אייבערשטער אבער מיין איך בין דיר מקבל. רבותי פארשטיין וואס געשעהט ווען א מענטש איז זיך מחזק, ער איז זיך מחזק. טאקע מען רעדט וועגן די אויגן, ווייל תמוז שטייט אויף די אויגן. ווייל תפארת שלמה זאגט יצרן ה' כאישון עינו, דער תפארת שלמה טייטשט יצרני דער רבוש"ע היט אויף א אידן כאישון עינו פונקט ווי ער היט אויף די אויגן, יצרני דער רבוש"ע היט אויף דיר כאישון, ער טייטשט דארט תפארת שלמה אין פרשת האזיני, ברענגט די משנה אין הסוכת האמנון שמור לי ואשמר לך נו, שומר? שומר זכר, דער שמור לי. רבונו של עולם היט מיין אויג, ואשמר לך וועל איך דיך היטן און שומר זכר זיך קערן שכר אויך. טייטש די פירשלע. און ממילא רבותי נאר מיט א שטארקייט, איי מיט א שטארקייט, נו אלא מאי אביסל action, יא, אויף דעם ביסטו דא. לב שמחה איז געווען ביי א ברית, אין א ברית אין אמעריקאנער קלויזענבורגער, א ברית פון זיבעציג יאר צוריק. האט ער געהערט משייך שם שלך זאל בריסק גיין כותל תורה כיפערן מעשים טובים. ער האט נאר איינגעגאנגען מיט רב לייבל צביה זכרונו לברכה מיט א פאר האט ער געהערט ער זאגט רבי שם של פארוואס זאגט מען עס ביי א ברית פארוואס זאגט מען נישט ביי חאלאקע שם שלך איז חאלאקע פארוואס זאגט מען נישט ביי בר מצוה שם שלך איז בר פארוואס פונקטליך ביי א ברית האט לייבל צביה געקומען און געזאגט אז שטייט אין צמח צדיק א כשם שנכנס לברית ווייל א ברית איז אן קיין פניות דער baby האט נישט קיין מחשבה זרה עס האט נישט קיין פניות. קיינער קען זיך, ער איז ארויס געגאנגען דארט און פרעגט וועם עס איז זאגט צמח צדיק זיך צו רעדן, זאגט אים רבי שמחה יאך האב געטראכט עפעס אנדערש, יאך האב געטראכט אז מען זאגט אן דעם baby כשם שנכנס לברית פרעפלט זיך אין בלוט, קיינער קען עס נישט דורך געבראכן זיך דורך פרעפלען אין בלוט אויף יראת שמים, אויף יראת שמים זיך פרעפלען אין בלוט, יא? זאת חוקת התורה. בלוט זיך פרעכן. צו שווער אויף דעם הערסטו ווערטער זאת חוקת התורה. אז זאגט מען זאל מען אפשר רבי ירוחם אין פרשת שלח אין דעת תורה האט ער א מורא'דיגע לשון אז בחורים גייען היינט אריבער נסיונות אזוי שרייבט ער בחורים גייען בזמן הזה ווי ס'טוט זיך מ'קומט מען לערנט זאגט דער בחור אזוי שרייבט ער ער זיצט און לערנט עפעס א גדול ער לערנט א גדול וואס א גדולים איז געווען דעמאלטס, ווייל רבי ירוחם האט עס געזאגט, ווייס ער, ער לערנט, ער זאגט צו ער פארשטייט אים יא צו ער פארשטייט אים נישט, באמת בלי ספק ער איז גרעסער פון יענעם גדול, ווייל ער האט אזעלכע נסיונות. שרייבט, איר ווייסט וואס איך האב יעצט געזאגט? איך ווייס נישט וואס איך האב געזאגט. ווייל אלץ ווענדט זיך נאר אין די נסיונות, אינעם חשכות, דעמאלטס ווערסטו גרויס. ווילסט הערן זיין לשון? ער זאגט אזוי, ער זאגט. ער הייבט אן מיט די בור, ער האט פארנומען וואס הייסט עס נסיונות און החשכות. האם מילתא זוטרתא היא, זאגט ער, מה שבאים ממרחקים מעבר לים וממדינות שונות מתוך קושי רבים ללמוד בישיבה, הלא זאת לא תקרא הידור מצוה, בין ישיבה כהיום, המסייגי היטב על תורתן של הגדולים, ווען זיצן נענט התורה פון א גדול, איך וויי אשר מדורות שלפנים ולפני פנים, דו לערנסט דאס און מוטשעסט זיך, ועם כל יגיעתו, ועדיין אינו עומד על דבריו של אותו הגדול, ער האט אים נאכנישט פארשטאנען, ער האט אים נאכנישט, אבל סוף כל סוף זאגט ער, יתכן והנה יותר גדול מן אותו הגדול עצמו, קען זיין דער בחור איז גרעסער פון יענעם גדול, אין אנהויב זאגט ער יתכן, שפעטער זאגט ער באמת קיין ספק בזה. נישט קיין ספק אז דו ביסט גרעסער פון יענעם גדול, נאר אלא שאי אפשר לדבר על זה כל כך, מ'קען נישט רעדן פון דעם צופיל, פארוואס? ווייל כי יסבי בעל הגאווה, ווען זיך מתבונן זיין וואס דו ווערסט וועסטו נאך ווערן א בעל גאווה, ביסט גרעסער פון יענעם גדול ווייל דו מוטשעסט זיך. די עולם פארשטייט וואס איך רעד דא? געווען איינער פון די גדולי הדור דא. עס איז איינער פון די גדולי הדור וואס ביי יעדן חטא וואס ער האט חתונה געמאכט א אייניקל אינמיטן שבע האט ער דערציילט אז ער איז געווען צוועלף דרייצן האט מען אפגעליטן פון אים די עלטערן די מלמדים מגידי שיעורים ישיבה קטנה עס איז געווען ביטער כמו גאל די מגיד שיעור האט שוין נישט געקענט צו אים ער האט נישט געקאנט צו אים שוין איז בקיצור געווען חוץ אז די מגיד שיעור האט אים גענומען צו מרא דאתרא צו זיין מרא דאתרא איך האב אפגעווענדט אפשר וועט ער מאכן סדר מיט אים. אפשר קען מען מפצער זיין דעם שווערע קערעלע. פום באם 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 באם. זאגט ער אז דער ער איז אריינגעגאנגען צום רב דארטן, און דער רב האט אים געזאגט, מען האט דא איינער פון גדולי מורי הדור, זאגט ער אז ער איז אריינגעגאנגען צו דעם רב, האט דער רב אים געזאגט, איך האב היינט געהאט א דין תורה, איך דארף האבן דיין הכרעה. מיין הכרעה? א בחור בן דרייצן יאר? ביסט א קלוגער בחור, איך דארף דיין הכרעה. יא, וואס איז דין תורה? ווער איז געווען דער תובע? די שיך. ווער איז געווען דער נתבע? להבדיל בין מיליאן הבדלות, להבדיל בין מיליאן הבדלות, די הייליגע ספר תורה. ווען ער מיט וואס שיך האבן אנגעהויבן צו רעדן. וואס האבן זיי אנגעהויבן צו רעדן? זאגט מיר זענען געווען פעלער פון בהמה, פעל פון בהמה, אחים היינו, יחדיו ישבנו בשבת אחים, צוזאמען מיט די אונזערע שוועסטערקעס די בהמות אין רעיפות אין שטאל. פון דעם זעלבן שוקת געטרונקען, פון די זעלבן אייוועס געגעסן, אונז מיט די אלע בהמות. ויהי היום, געקומען א סופר סתם, ער קויפט אפ פון די בעל הרפת, קויפט ער אפ אפאר בהמות, געשחט'ן בהמות, געגעסן די פלייש און כבוד שבת קודש, אין די פעלד האט גענומען אנגעהויבן צו שרייבן בקדושת ספר תורה, און מ'האט געמאכט שפעטער הכנסת ספר תורה, מיט א חופה, מיט א ביקוש שלום, מ'האט געשפרינגען מיט א כתר תורה, און געשפרינגען אויף הכנסת ספר תורה, ס'טוט זיך א גאנצע, שפעטער נישט נאר דאס. נאר די גאנצע צייט ווען מ'נעמט ארויס ספר תורה נעמט אריין אלע הייבן זיך אויף מיט קישן. חלילה וחלילה אויב די ספר תורה ווערט חלילה פארברענט צו וואס, מאכט מען א לוויה ורוב כבוד והדר, מען באגראבט איר בחלקה מכובדת. אונז האבן געווען שוועסטערקעס! ביי אונז א גורל אחר אינגאנצן! קומען אויף אזא שוסטער געשאכטן אפאר בהמות, גענומען געגעסן די פלייש דארטן געלייגט אין יאטקע, גענומען די פעל און אנגעהויבן צו מאכן שיך, די גאנצע צייט זענען אנו נתונים למרמס רגל דבני אדם האלט אונז איין אפטרעטן, ווער רעדט מען טרעט אונז אפ אויף רפש וטיט מיט אזא פחיתות כבוד. די זעלבע שוועסטערקעס זענען מיר געווען מיט זיי, ברפש וטיט, ווען אונז ענדיגן מיר די שליחות אויף די וועלט, גיט מען עס א ווארף אריין אין מיסטקאסטן ללא כל רגש. די הבדלה מיליאן הבדלות זי האט געהערט די צוויי זייטן דארטן טאנצט מען מיט זיי ספר תורה, מען הייבט זיך אויף מיט די זעלבע שוועסטערקעס, וואס האבן אונז געזינדיגט? וואס איז די הבדלים? וואס זאגסטו בחור? האט ער אים געפרעגט דעם גדול הדור, וואס זאגסטו אויף דעם פסק? ניין וואס האט יעדער בחור געזאגט, זי זיצט זיך דאך אויך מיט גאר גרויסע גדולי הדור. האט ער געזאגט אוודאי די שיך זענען, די שיך זענען גערעכט. די הבדלים, מען מאכט אזוי גרויס, מען שפרינגט און מען טאנצט, און אפילו ביי א לוויה איז באגראבט מען מיט א הינדו, די שיך טרעט מען אפ, הא? זענען גערעכט! האט דער רב אים געזאגט, אבער איין פרט האט ער פארפעלט, אנטשולדיגט, אנטשולדיגונג, איין פרט האט ער פארפעלט, א וואס? אז די שיך, ווען מען נעמט די פעל, ביז ס'שטייט און גייט, מאכט פעל און געענדיגט. די עורות בהמה וואס מאכט אויף ספר תורה איז אנדערש, מען דארף עס אריינלייגן אין בירסקע, דאס איז א כבישה, שפעטער וואשט מען כיבוס וליבון וניקין, מען וואשט עס, מען רייניגט עס, און שפעטער איז די הלכה מען דארף עס זעצן חבוטות. קנאקן ווייל די קלאפ דארף זיין דק מן הדק, מען דארף עס קנאקן און זעצן זאל ווערן דק מן הדק. אה נאר אויב אזוי זאגט ער פארן רבי די זענען די שיך נישט גערעכט, אויב זיי האבן געכאפט אזעלכע קלעפ זענען זיי ווערד די פרס. אזעלכע קלעפ האבן זיי געכאפט, מען האט זיי אזוי מזכך געווען ביסורים נוראים, חבוטה אחר חבוטה ביז געווארן דק על גב, הא? זענען זיי ווערד דעם פרס, איז די שיך קומט נישט אפילו אחד מני אלף פון זייער כבוד. אה האט ער געזאגט זאלסטו געדענקען האט דער רב אים געזאגט. פאר דעם וויל איך צו געדענקען א כתר תורה גייט נאר מיט קלעפ, מיט נסיונות, נאר מיט דעם, ווען נישט קענסטו וויסן נאר געשמאק איז ביי די שיך, ביי די שיך, נאר געשמאק. ער זאגט די ווערטער האבן גענומען, האט זיך גענומען לערנען, א גדול מורה הדור וואס מ'קען נישט, וואס מ'קען נישט גלייבן אויף אים אזא מעשה בכלל ער איז געווען אזוי. פארשטיין וואס האט אים גענומען, קען אזוי זיין פון אונז אויך גדולי הדור. אז די כתר תורה ווערט נאר פון די זעצעס, דק מן הדק, נאר די פיצוח, נאר דאס די שוועריקייט, זיך פלאגן, ארבעטן אויף די מידות. וויל איך דערציילן רבי שמואל אויערבאך זכרונו לברכה, ער האט געזאגט ער האט עס נאך געדענקט, ער האט עס נאך געדענקט, דא אין ירושלים איז געווען א קמיע פון רבי אייער וקדש פונעם טירת זהב. פונעם טירת זהב, די קמאי האט מחולל געווען פלאות, פוקד געווען א קרוב, פוקד געווען א קרוב, מרפא געווען חולים, ס'איז געווען פון טירת זהב, ס'האט געארבעט דא אין ירושלים, ס'איז געווען דא אין ירושלים ביז ס'איז געווען עפעס א אויבער חכם אנגעהויבן מ'האט געוואלט מאכן פון דעם pictures, ס'איז ידוע אז די זאך מ'הייבט אן צו באבערן אין דעם הערט עס אויף צו ארבעטן, ס'האט טאקע גענומען גלייך אויפגעהערט צו ארבעטן, האט ער געזאגט אז מ'האט דעמאלטס געעפנט דעם קמאי וואס איז געשטאנען דארטן? אני דוד בן שמואל הלוי. עמלתי על דברי התוס' בחולין צדיק ו', ובשכר זה יתרפאו החולים ויפקדו העקרות. און דאס איז געווען די קמיות מרפא געווען חולים. איר פארשטייט שטייט נישט אני דוד בן שמואל הלוי חיברתי טירת זהב שרבבות אלפי ישראל עומלים על זה בקדושה וטהרה עד היום הזה. נישט טירת זהב וואס מען פלאגט זיך, ניין. שטייט אני עמלתי על דברי התוספות. ס'שטייט נישט אני דוד ברב שמואל הלוי הבנתי את דברי התוספות. געלערנט געשמאק, ניין עמלתי ס'איז מיר געווען שווער נאר בדעם שכר זה יתרפא החולה ויפקדו העקרות. געלערנט ווען ס'איז שווער. פארשטייסט וואס ס'הייסט? עוסק בתורה מתוך הדחק. וואס חזל זאגן אין הפרגוד ננעל בפניו. די חזל זאגן די גמרא אין סוטה. מ ט, די גמרא זאגט דארטן תפילתו נשמעת, עוסק בתורה מתוך הדחק, מ'זאל אפגעהיטן ווערן, מ'זאל אפגעהיטן ווערן וואס אידן האבן געלערנט מתוך הדחק, אבער איך רעד דאך דא די בחורים נאך די שווערסטע בעלי יסורים, אוי, איינמאל אז די מיטאג איז נישט געווען ווי ס'דארף צו זיין, צו צו וואס נישט. עוסק בתורה יעדע יעדע שוועריקייט, עוסק בתורה מתוך הדחק, זאגט די גמרא תפילתו נשמעת, משביעין אותו מזיו השכינה, אזוי זאגט די גמרא דארטן, עוסק בתורה מתוך הדחק רעדט מען, נאר אויף דעם די, און איינע פון די זאכן אויך אין הפרגוד ננעל בפניו, וואס טייטש אין הפרגוד ננעל בפניו? רש י זאגט פרגוד איז וילון המבדלת בין שכינה לצבא מרום, זה וואס א וילון וואס קיין מלאכים טארן דארט נישט אריינגיין, דאס גיבט זיך א מאכל פאר דעם עוסק בתורה מתוך הדחק. איז ער זאגט דארטן א מורא'דיגע לשון די שבט מוסר, דא א ספר מעיל צדקה, שרייבט ער א מורא'דיגע וואס וואס אין הפרגוד ננעל בפניו פאר די עוסק בתורה מתוך הדחק, שרייבט ער די לשון. כלומר, מרוב חשק השכינה עמו כדי להסתכל בו, די שכינה וויל אים זעהן דעם בחור, פאר אין הפרגוד ננעל כדי להיות תמיד כנגדו שלא להסיר מעליו עיני השגחתו. הערסט א לשון? מרוב חשק השכינה עמו, ווען? ווען א בחור לערנט און ס'איז אים שווער, מרוב חשק השכינה עמו, א מורא'דיגע לשון. ולהסתכל בו אין הפרגוד ננעל, דלהיות תמיד כנגדו, שלא להסיר מעליו עיני השגחתו. בקיצור צו פארשטיין ווען מען לערנט גייט מען ווייטער לערנען. האט מיר געזאגט א איד ר' בודל חיים האט געהייסן ר' חיים קורנבערג גרויסע עילוי האט מיר געזאגט ער איז געזעצן און גערעדט אסאך מיט רבי אלישיב אין לערנען האט ער געזאגט ביז רבי אלישיב האט אים געזאגט שפעטער תורה וואס מען האט גערעדט ביז יעצט איז תורה בללמוד אני צריך איך דארף גיין לערנען. כ'מיין, איר פארשטייט, מ'שמועסט יעצט אז מ'זאל קענען טאקע זעצן לערנען, טאקע זעצן לערנען יעדער איינער מיט זיינע צייטן, מיט זיינע, מיט זיינע איינמאל איינס תורה, מיט יראת שמים גדרים, גדרים אין יראת שמים, רבותי לאמיר מסיים זיין א יערות דבש וואס ער זאגט עס אויף די וואכעדיגע סדרה, א מורא'דיגע יערות דבש ווי ס'זעהט זיך אויס אז די יערות דבש איז געזאגט געווארן לשנת תשפ ו. איז די גאון ישראל לקדושו, לייג קאפ א מינוט וואס די יערות דבש זאגט די וואך, ער זאגט עס אין חלק א' דרשה ע ז, ער זאגט אזוי, שטייט די וואך על כן יאמרו המושלים בואו בחשבון, וואס דרש'נט די גמרא בבא בתרא עיין ה, על כן יאמרו המושלים ביצרם בואו ונחשב חשבונו של בואו חשבון, בואו רבותי א מורא'דיגע ווארט, איז היינט תשפ ו, גוט געדענקען דעם יערות דבש, גוט געדענקען. אריינלייגן אין קאפ און לעבן מיט דעם היינט. ער זאגט אזוי, וואס א קשר האט מושלים ביצרם מיט חשבון? ווער ס'וויל וואס האט מלחמת היצר מיט מלחמת סיחון? זאגט ער, ווער ס'ווייסט וואס איז געווען דארט מיט חשבון? וויאזוי האט סיחון כובש געווען מואב? ווייסט? חשבון איז געווען א קליינע שטעטל. און פאר דערפאר האט מואב דארט נישט משקיע געווען קיין מיליטער מיט אלץ, א קליינע שטעטל, אין עיר הבירה דארטן האט ער געלייגט די גאנצע כח, אין דעם אין חשבון האט ער נישט געלייגט גרויסע כוחות, אבער א קליינע שטעטל ס'איז גארנישט, אבער דער גולם מואב האט נישט פארשטאנען, ס'איז טאקע א קליינע שטעטל אבער ס'איז געווען א גרעניץ. איז א גרעניץ ווען ס'פורץ דא איז מען גלייך אין עיר הבירה דאס האט ער נישט געכאפט די גולם און אזוי האט סיחון כובש געווען גאנץ מואב פארוואס ווייל מואב האט נישט משקיע געווען אין חשבון ווייל ס'איז א קליין שטעטל אבער די גולם האט נישט פארשטאנען אז ס'איז א גדר ממילא דארף עס אויך נישט גיין און ממילא האט סיחון גלייך פורץ געווען דעם גדר און ער איז געווען אינעווייניג זאגט די יאר איז דבש על כן יאמר המושלים זאלסט וויסן ברוך חשבון געדענק א גדר אין יראת שמים. זאג נישט ער האט נישט שפעטער ניין ניין זאלסטו וויסן די אייבערשטער אפהיטן גיב א קוק וויאזוי ער האט כובש געווען גאנץ מואב וויאזוי ער האט אים געלייגט אין דר'ערד אזוי לייגט דער יצר הרע דיר אין דר'ערד ער זאגט ער איז א גדר ס'איז גארנישט ס'איז נישט קיין תפילין ס'איז נישט קיין שבת ס'איז נישט קיין גמרא איך לערן פשוט ניין ס'איז פורץ א גדר די אייבערשטער זאל אפהיטן א מיליאן שטאק אין דר'ערד אין שאול תחתית די אייבערשטער זאל אפהיטן היינט דארף מען עס מסביר זיין היינט? הא? אל תירא מהמושלים ברחוב וואס הייסט א גדר אין יראת שמים.